andifuni noTshomane lazimenxe ezitshatileyo mosim okanye za relationships zo 10 years fondini usisu segazi ingathi ubhatala ibond zinolwimi ichithe zangwabulayo ezi ziyaphunga kaloku fondini ziyakhadilisha 10 years zonke ulala uvuka ecam komntu wakho uphela neendaba kaloku at some point uzawuthi umbalisele nezi zamajita ndithi ndizifolele food lovers mendijanyelwa ngunonongcondwana wakho mane sithi yake thobela ndivele ndiyiqonde nje bikhole nombalisele yona la bhobhoyi wakhe lo but ke asikho lapho namhlanje man guys zizawupostwa oko nakule Valentine's happy ziyateketiswa noteketiswa kaloku ukuthi sesithala fonqo fondini fucking njani ngathi kuthethwa ngothonqo but ke asikho lapho namhlanje man guys bendilivalishele enye ingwabula yangapha engquswa isikipha sakapha izolo afika phaa itshonge hempe ezipowder blue ndithi eyi khala zenu price uzayamshabusethi no hlala phansi bayibona abantu kaloku ndilebo ngaka ngu-extra small compared to iyayo so uthi uyithetha yonke lo nto uyithethayo bayabeyazi uba i-defense mechanism yakho yabona ke jonge irhoti nqayisalele yabo fambasi nina ke bantu babhatala ngokucuceza sithathe le bhabha yowabatam njengoba ke ngondiyifuna into kankele and ndingilubethekayo uzawuyenza laa nto utyubeka ndiyithenge leyo 3 days ago i-ankile idrayivile yezapha nansi sure ndifuna ndibone ipackaging personalized with all the information. I just want you to see because iminwe yam ayibonakali phaa ngaphantsi. That means the cotton thick quality is premium, i-good le way. It's very subtle, not overly branded. Yile size ndiyifunayo. And then umjongo uhleli phansi uyablasha kamnyama uyanya ngela xesha. Ngibisele nge-unlabeled yomdiliya omfaxangiweyo. Uthukane no-brown unxiba usmall mane ujani unxiba usmall isaze amajango large 3XL 2XL usmall. Gcina fambasi but ke ngumntu naye walumjita manje akaze ungathandwa efonini ezohempe zakhe uzama unirecruiter apha afuna unjoyinisa ezi running clubs zabo noTsepis ndide kancane kaloku iyaStaana aybaleki iyaStaana.